Usaha renungan harian dihita sian buku pajonok hamu matu debata sedarion hari Jumat 27 November 2020. Yesaya 26 ayat 2. Nang di dalan ni akka uhummu saya marhaposan tuhodo hami ale jahuba. Marlas ni roha hami mida guarmi dohot mida puji-pujian tuho. Marhaposan tu jahuba.
Ia uhum ni Jahuba ima nasa haputusan naung binahenna na ikon tadalani manang ta ihuton. Songon akajolma naung madabu hita tu bagasan dosa totu dangtar bahai kita mangihuton dalan ni aka uhum ni debata. Ia sotakas hita marhaposan tu ibana. Holan mangasahon pos niroha tu Jahuba do gabe taruli hita dihatuaon lao manghuton dalan ni aka uhumna. Dipatuduhon do di bagasan ayat sadarion songo dia ngulu ni halak na marhaposan tu Jahuba. Na parjolo didok marlas ni roha mida goar ni Jahuba. Jahuba lapatanna nahot rodi saliling nililingna songon na hinatahon ni Jahuba sadiri tu si Musa. Dungi ninna debata si Musa. Au nuaeng, au sugut. 2 Musa 3 ayat 14. Ido las nirohata ala debatana tahapor seai ima debatana manoktong rodi saliling nililingna. Debatana mangulu jalana manoktong do ibana. Napa duahon marlas niroha mida puji-pujian tu debata. Alani i nasa puji-pujian na tapasahat tu ibana naing ma di bagasan las niroha. Asa unang adong nama muji debata di bagasan ganggu niroha. Manang dia pena tapasahat tu debata tada ni puji-pujian tatu ibana toktong mai di bagasan las niroha. Atong nang dinasa pardalanan ningoluta tahanguluhom mauhumna di bagasan pos niroha tu ibana. Pabua saina donganan na dohita sahat ro di ujung ningoluta jala sahat tu paruhuman suguti. Dang hawaon na hita ay Jesus si palua hita. Gariada nunga didok Jesus sinan. Ay idama saina donganakku dohamu ganupari. Rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Matius 20 ayat 20. Amin. Marende mamung sehita sian nomor 400.
Om.